Hello, satro satri kínga. Aiyopé tatmíla tatpoto. Siro ngoluké prothom school gíkodé. Aro ngolu siro ako akodém kangkinsuye. Oi, nolu okko moto kídídung, sogam ajjoko lento. Aiyopé ma'am. Supak no lukito, nok amin okkon? Ma'am, ngok amin Oikoneng émtak. Nokkéka? Ngokkém ma'am Ojoy émtung. Oi, nokkém okko émtung? Ngokkém ma'am Bipul émtung. Odokké, bolo lédík anyi bokkém? Oi, nokkém okko émtung? Ngokkém ma'am. Ngokkém Lumang émtung. Oi, luto okkóm lumayen. Anyi supanam kamang, sé school é. Amindé ma'am Lumang. Oi, luto. Kapil lumayen? Ammé sé kapé aipé aipé lubisudun tatkin mane. Ma'am Lumang amindé. Ma'am, bík amin rudé Lumang abo. Oi, nokkém ka? Okko émtun? Ma'am, ngokkém o ma'am. Oi, nom toga sutoka mara, nok amin démmen ngolu sutoka émdung. Amin dokkon, luto. O ma'am. Amin rudé o ma'am. Is, horiya, oko amin éné. Oi, aiyopé agom ako tatgappoto nonyi. Nonyik amin dém, so school so bodolai supaye. E ma'am, Lumang ma'am, édémpé solmaye. Ammé akié beccudu payirye. Olai sene olai suman. Ma'am, o bí odak do ludagai. Ngok amin sém olai suyoka émna. Ngok amin sém olai sumílo ngo kele rígdum dolu tong monam dolo tolella siyém dagai. Ma'am, ngom sinna babu bí ludagane. Nom odak do ngo gorom dopsongka. Nok amin dém olai suyoka émdagai. Ngom pila amin sém olai sulemang. Ngo amin sém olai sumílo sita lo kolela siyém da. Horiye, horiye, ai nolum tanmílo. Dek sé yirke sula siyépé. Aiye, aiye, aiye. Yampo no gobumnang, babu bím gobumnang. Ngo aiyopé bujaila lubipé. Aiye bon. Aiye ma'am. Odokké, sékosin yampoklok school ém kotimapéka. School ém kotimílo, ai kapé luksan suda. Odokké siro gípola dakkubo nolu.